Упцӏанэщ, узыхуейр къызжепӏэрэ сыбутӏыпщыжым си гуапэ хъунт, щыжесӏэм, хьэжыр къемыплъэкӏыу, сыпхуейщ жысӏакъэ? Нэхъри къэгубжьащ. Сыт сыхьэт мыгъуэт нобэ сыкъызыхуэзар? жысӏэри аргуэру тэлайкӏэ сежьащ. Арщхьэкӏэ Молэмрэ Хьэжы Ахьмэдымрэ я псалъэр яухыркъым, нэгъуэщӏ ӏэмал сиӏэжкъым. Щымыхъум, Хьэжы, абы адэкӏэ сожьэну къару сиӏэкъым, узыхуейр пщэдей фи деж сынэкӏуэнщи, къызжыӏэ. Сызэрызэгуэпар згъэнахуэу щыжесӏэм, мыщэ губжьам хуэдэу къилъри, Уэ лъакъуэмытхьэщӏым сыныпкӏэлъыджэм щхьэ умыгуфӏэрэ? Сыту лӏы гъэщӏэгъуэн ухъуа нобэ? Занщӏэуи башыр щӏым тригъэуащ. Молэм хьэжым зыхуигъазэри зэгуэпауэ, Пхуэфащэщ, хьэжы, псори къыпхуэзыхьыр уи щхьэр аращ. Хъуащ ар, щхьэ иджыри апхуэдэ бунтакӏуэхэр умыхъумэрэ? Хьэжым ар хужиӏэ щхьэкӏэ, Молэм и щхьэр си дежкӏэ къищӏурэ псалъэрт. Асыхьэтым си техьэгъуэр сщыгъупщэжауэ, сыкъызэщӏэплъэри, сеуэну иӏыгъ башыр къыӏэщӏэспхъуэтащ. Ауэ Молэми ифӏ сыкъришэжу, Алыхь мэсчыт щыжиӏэм къэзгъэнащ армыхъу. Хъунщ, хьэм къилъхуа, сэ уэ дяпэкӏэ уи хьэсэпэ здынэсыр уэзгъэщӏэжынщ, жиӏэри пхъуэри псынщӏэу Молэм и башыр къыӏэщӏипхъуэтри, хуищӏэу си щхьэм къеуащ. Сыт сщӏэнт, былым хуэдэ удын схьыуэ быным сахыхьэжынт? Сеӏэри щӏакӏуэ пщэпкъыр къыщызудащ. Арщхьэкӏэ ӏэжьэгъу къэсхэри срамыгъэуэу сыкъуалъэфыжащ. Хьэжыми и щхъуэфэцхэр зэщӏэтэджауэ, Молэр и гъусэу щэху зищӏауэ и гур къезауэу кӏуэжащ. Сыт сщӏэнт? Сыпӏащӏэу сыкӏуэжри, тӏэкӏуи хуэжьыӏуэу сгъуэлъыжа щхьэкӏэ, жэщ мыгъуэу нэху сыкъэщащ. Къардэн Дарианэ, Къардэн Фатимэ.